ke dalam kapal beliau, yaitu cinta yang benar kepada beliau. Cinta yang benar itu mengorbankan seluruhnya yang ada pada kita untuk beliau. Seperti junjungan kita Nabi besar Muhammad SAW adalah orang yang lebih makrifat dari makhluk yang lain, hatta malaikat. Jadi kita ini menyerahkan semua yang ada kepada kita untuk Rasulullah SAW. Kita hancurkan diri kita dan badan kita, artinya ruh kita dan badan kita, dan panca indera kita dan pengrasa kita, yaitu indera yang keenam, dan harta benda kita dihancurkan, diperuntukkan kepada Sayyidina Muhammad SAW. Berarti kita sudah masuk di dalam safinahnya Rasulullah SAW. Apabila sudah masuk di situ, jangan tergoda dengan godaan yang berat sekali. Karena godaan-godaan orang yang sudah berada di dalam kesenangan sangat banyak. Untuk menyelamatkan dari godaan itu hanya yakin bahwa tidak ada lagi pesawat atau kapal laut yang lebih dari ini. Itu aja, jangan ragu-ragu. Tidak ada yang lebih dari ini lagi. Dari manapun, siapapun, apapun, bagaimanapun, hanya pesawat Rasulullah yang paling hebat. Nah, oleh sebab itu kita tidak lagi memilih pesawat lain. Walaupun yang lain itu mengawai-ngawai lawan kita, merayu-rayu kita kadang hendak keluar dari pesawat Rasulullah SAW. Kalau kata Arabnya, jangan keluar dari hadratnya Rasulullah SAW. Cuma kita kadang mengerti masalah hadrat karena kita belum suluk. Nah, jadi kita umpamakan dia sebagaimana kapal itu aja. Kalau udah masuk dalam kapal itu jangan lagi memilih kapal yang lain. Nakodanya luar biasa, membawa kepada keselamatan, kebahagiaan dan segala-galanya. Berbuat saja di kapal kita. Jangan sampai kita itu lepas daripada syariat Rasulullah SAW, zahir dan batin. Jalannya supaya jangan lepas dari syariat beliau, harus mengaji. Bagaimana tauhid Rasulullah, bagaimana fiqih Rasulullah, bagaimana tasawuf Rasulullah. Nah, ini menghajatkan kita kepada seorang guru yang sudah dibukakan hijab masalah-masalah yang demikian, dan beliau sudah mengamalkannya. Kalau beliau belum mengamalkannya, kalau bisa juga kita umpat kepada beliau. Pahamkah? Jadi artinya beliau belum punya kercis untuk membawa orang lain masuk ke dalam pesawat itu. Lebih enak kita masuk di pesawat orang daripada kita mencari pesawat sendiri untuk membawa penumpang. Sulit. Jago selenjari sudah ada nang itu, umpat ke situ aja, kalau usah lagi macam-macam sermo yo. Awalnya kang umpat di balabo di kurana. Jangan milih yang lain lagi, sudah bisa sampai ke mati karena aja yang lain harap macam-macam, jangan diumpati. Inat panjang besar bisa yang lain lah, bisa terabang ya kan, jalan ke Sebanyu misalnya, tahu di hati orang. Pokoknya banyaklah hawalikul adat, tapi orangnya belum lagi dapat kercis untuk membawai. Bagaimana undangan ada biasanya bertulis itu, ya kan, diharap bawa rombongan 20 orang.
Ada biasa kayak itu. Atau ibu dan bapak. Laki bini aja tak. Seruan kalau boleh bawa anak. Bawa anak anu tupai li anaknya tak. Haram tak duduk di rumah situ menyasaki. Haram makan minum. Sebab kada dapat undangan. Jadi kalau undangan serumahan, kawa serumahan. Kalau menyelepas undangan, kada boleh. Duduknya di situ kada boleh, sebab itu hak orang undangan. Duduknya itu terpakai hak undangan. Makan minum di situ kada boleh, sebab itu hak undangan. Ada kisah orang Bahari dari tupai ini, punya kan dapat undangan lapar, undangan bunyi nasi samin, makan kambing. Melihat orang sudah berselurungan lalu kuliah kayak ular aja. Jadi orang mengampun rumah turun yang lainnya sudah mana ularnya situ tadi aja. Sini tadi aja. Turun ke bawah senter pak. Jangan pun rumah diaturin naik semuanya. Kena mondainya. Tadinya akalnya mana ya? Akalnya termasuk Limbah Burik membawa 2 piring burik nasinya ambil berkat aja tentang di mana nasi orang ampun rumah kadang-kadang non piringnya kan diberikan. Nah itu orang jadi ampih di dalam pagar didapat di kelampayan tuh haul yang jadi haul tuh ampih di kelampayan karena pakas habis ya kasut. Lawan kalau dibari macam-macam bubuhan mana kalau tahu juga bubuhan Fir'aun lalu anak ditungkihinya aja nang tukang masaknya nang apanya macam-macam termasuk arwah aji ulis burusin alik anak ditungkihinya juga kemulah kelampayan tak jalur usin alik kiawakan hijau kukian hijau Kodim jaga di sana ada tahan juga. Yang kuning di sini polisi ada tahan juga. Nyawa turun sana aja. Nah cocok kan orang. Menang si Locon ini turun ke sana cocok kan. Sekalinya hanya sampai ke Jogul Masdal ini bahalangan sudah pohon nior. Di mapa motor nak menyebarang. Hanya di sungai Tuan Syekh Muhammad Arsyad saja yang dihalanginya. Nah, malam hari ini ada gampang ngurusin alik waktu membina itu kan serongonan sidin. Dan mulai awal membabak sampai baca-bacanya kada ada bermusyawarah selain daripada Zaini Abdul Ghani. Menurut istikharah sidin sampai menukar aku istikharah lawan siapa musyawarah. Zaini Abdul Ghani hasil istikharah. Unda nak nukar parko nak musyawarah lawan nyawa disuruh di mana nukar lawan yang ya kok. Nak tahu juga yang itu jar kok Cina. Nah, ya sudah aja habis urusan. Jadi nyawanya ndang kalau sudah nggih nak nukar parko nggih. Mbah mau pataran kada ka nyawa. Jujur juga mati lah. Kalau mempatahkan ada orang baju selawar dia yang dijual ya dulu baju selawar itu kalau apa asam datuk jurusan ahli yang mana ini jaga pada umpat lah kiriman orang jaga ke rumahnya mah kada sampai ya ke dodol ya ke apam menjaga itu kan banyak kalau membawa-bawa itu ya ke pisang mawali sampai wali anak menjual selawar dan baju dasar menukar pako dasarnya wali mejar sehatnya wali mejar itu sekilas info. La yastawi alladzina ya'lamun wal ladzina la ya'lamun. Namun orang kada tahu baelang gin kada mahiri pulang menyombongi pula. Kalau orang tahu minta pendapatnya hatta menukar fakta.
Nah itu Kak. Walau muridnya kada tahu lah gurunya diulahnya jambatan, dijajak-jajaknya aja. Sebabnya kada tahu. Mintuhannya kada tahu. Kada heran-heran. Melangi kada, menjangjaki kada, menghibur kada, nya kada tahu. Orang yang jauh-jauh datangan yang di Hadramaut datang, di mana datang, nya tahu. Nang betate rumah nya kada tahu, ada heran-heran. Nang jauh-jauh datangan nya tahu. Paham kan? Inna la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kalau sudah tahu orangnya arif billah, kenapa datang membicarakan duit? Semestinya kalau tahu orang ini arif billah, nang ditakunakan masalah ma'rifat. Kalau ada tahu aja bertakwan, nang ngarakan sini pandar. Pasti pandar sini ada salah satunya nang isi ma'rifat. Kurang nang ahli susu, biasa nang suruhnya nenen. Pasti di dalam 10 katanya ada tuh sebutin masalah itu dalam ma'rifat itu. Jadi untung nang baelang asal nang baelang ini mahadang pandar siren. Namun nang baelang ini menguasai lapangan sehingga sidin kediam mantar ini ampun rumah nang cocok cacak lawan ungkat makan itu bahlul kada baadab atau besak dia bahasa Banjar. Jadi harus menyerahkan harta benda jiwa tenaga untuk yang dikasih itu. Dengan semata-mata dorongan cinta, kasih dan sayang. Bukan lain dari itu. Itu yang dinamakan masuk di dalam kapal orang yang kita kehendaki. Safinatun najah, kapal keselamatan. Sudah disampaikan demikian, tinggal masing-masing berusaha karena kita disuruh berusaha. Wajib berusaha, Allah yang menghasilkan. Judulnya wajib berusaha, Allah yang menghasilkan. Jangan meninggalkan usaha. Wa indana lil 'abdi kasbun kullifa bihi walakin lam yu'azzir fa'rifa. Wajib kita berusaha ikhtiar, jangan lupa walaupun usaha ikhtiar tidak memberi bekas, tapi Allah yang menyuruh. Kalaunya hasil, Allah menghasilkan. Kalaunya kada hasil, ada hikmah. Jangan lupa hikmah. Kalau kada hasil, ada hikmahnya. Jadi semoga Allah Subhanahu wa taala membukakan hijab kita sehingga kita melihat orang-orang yang mulia di sisi Allah, ahli tauhid, ahli ma'rifat, supaya kita dapat membesarkan, memuliakan, membantu, menolong akan beliau dengan jiwa, raga dan apapun yang ada payah kita untuk beliau. Sebagai tanda kita itu masuk di dalam pesawat beliau atau kapal beliau. Ini aja yang diharapkan al-mar'u ma'aman ahab. Usyiral mar'u ma'aman ahab. Itu aja. Siapa yang kita cintai, itu juga golongan kita. Kalau Mbah Hanu cinta kepada orang yang ma'rifat, Mbah Hanu cinta kepada orang yang kada ma'rifat, nah itu munafik sebenarnya. Munafik itu dibilang dalam Al-Quran mudzabdzabina baina dzalik la ilaha ula wa la ilaha ula. Limbahan umpat kayak Rasulullah, limbahan umpat kepada bubuhan nang kafir. Nang diuntingnya nyaman, limbahnya Rasulullah berduit, umpat kawan Rasulullah dapat duit. Limbahnya bubuhan orang kafir nang tina berduit, makan nyaman, umpat kawan di sana supaya dapat makan nyaman dan berduit.
Alasannya, aku pura-pura aja teh Muhammad itu umpat padahal aku lawan nikam dengan iya. La ilaha ula wa la ilaha ula mudabdabin baina dzalik. Tandanya orang munafik 3. Idza haddatsa kadziba. Apabila inya bapader dusta. Anak siapakah, cucu siapakah? Apabila berdusta, satu tanda munafik sudah ada di dirinya. Munafik itu umpama amas, sinifaknya itu seperti benda nang kada bagus dalam amas itu. Napa tarajan tak? Kalau biasa amas itu dimasak orang dibuangin nang kada bagusnya, apa nyaranya kan? Hah? Kadendangan. Nah itu nang rigat-rigatnya kan? Itu dibuangin itu. Lamannya kalau dibuangnya, habis amasnya dimakannya. Nifak itu menghilangkan keiman sedikit ya. Nah, lalu bulik ke diri kita. Apa pernah kita berdusta? Apalagi yang didustai itu seorang waliullah. Waliullah, khalifah Rasulullah didustai. Nang kayak apa dosanya? Bulik ke diri kita dulu. Limbah itu hanya isi rumah. Adakah orang yang di rumah kita ini sudah munafik, nang pendusta, baik bini, anak, minantu, cucu. Nang di rumah kita masing-masing aja ada kan nang pendusta. Supaya jangan ada munafik di rumah kita. Kalau pembacaan yang hari Ahad tadi, jangan ada dajjal di rumah kita. Hari ini jangan ada munafik di rumah kita. Selama si dajjal dan si munafik ada di rumah kita, Rasulullah tidak akan masuk ke rumah itu. Kalau semua nikmat yang datang dari Allah melewat Rasulullah tidak ada mau datang ke rumah, maka rumah itu kada perjanjian. Dan rumah tangga itu kada mau aman, damai kada mau. Seikung bisi bini tah, ya repot aja nang laki. Iya benar bisi bini 1000 daripada repotnya si bini-bini ini. Sikung aja, tapi lamun Rasulullah mau bertunggu di rumah kita 4 bisi bini tidak ada masalah. Karena rahmat masuk dalam rumah itu. Kalau rahmat kada dapat, kada masuk, kenapa masuk? Lalawanannya nikmat yaitu bala. Nah, jadi bersihkanlah rumah tangga kita. Ij'alu buyutakum qiblatan. Ij'alu buyutakum qiblatan. Pendusta. Nang kedua, wa idza wa'ada akhlafa. Apabila inya berjanji menyalahi janji. Buka ke diri dulu. Adakah aku berjanji? Tepatkah aku berjanji? Menyalahi. Lamunnya menyalahi, tandanya sebuting pula munafik aku. Menyalahi janji. Apalagi janjinya pakai sumpah. Demi Allah, saya akan melaksanakan jabatan saya sebagaimana mestinya dan tidak akan menerima sogok dan tapar dari mana dan bagaimanapun. Pada gampang demi Allah, sekalinya korupsi waktu, korupsi duit, maka bersumpah demi Allah,
demi Allah, saya akan tidak menyakiti akan orang. Sumpah kedokteran, sekalinya duitnya aja yang diambil. Sinang garing itu kada dipikirkan, batambah sakit kada pokoknya belah terus, tusuk terus, belah terus, ambil darah terus. Pada tahu darah orang berkurang terus, ambil terus, periksa terus, bayar terus. Nah ini menyalahi sumpah menyakiti orang. Munafik itu kan adakah di rumah kita kan dokter munafik? Adakah di rumah kita pejabat munafik? Nya rumah itu termasuk kampung, hendak dari kampung. Kampung termasuk daerah. Ya Allah karenanya di dalam daerah. Daerah termasuk di provinsi. Lalu ke negara jadinya matinya tunggal lingkungan aja dulu. Tunggal rumahan aja ya. Muntung lawan hati bisa ka berdusta, muntung lawan hati berjanji bisa ka menyalahi. Wa idza tumina khana yang ketiga. Apabila diberi jabatan, diberi amanah, tugas, culas. Culas. Tahu aja kalau culas? Ilmu amanah sampaikan karena Allah. Sekalinya mau yang menyampaikan. Asal diberi sebulan 50.000. Mengajar di sekolahan. Mau mengajar asal diberi 50.000 sebulan. Khianat sudah. Kada ikhlas lagi. Karena ilmu amanah dari Allah kepada ulama untuk disampaikan kepada orang jahil. Harta amanah disimpan aja, kada digunakan kepada orang sa'il wal mahrum, kada digunakan kepada orang-orang yang musta'if. Karena manusia ada yang sa'il, nyata-nyata meminta, berucap meminta, karena ada keperluan. Kada mau memberi. Ada yang kada berucap wal mahrum. Inya kadang-kadang berucap, tapi keadaan sudah menyatakan jelas dari matahari bahwa orang itu kada bisa usaha dan dalam keadaan memerlukan segala macam. Nah, kepada orang-orang yang kaya, baik pula warganya, tetangganya dan lain-lainnya, kawan-kawannya dan muslimin muslimat, kalau ada baitul mal, kalau kada ada ya orang Islam dan sugi-sugi tidak tahu orang bakula kada bakula, disitulah harta si orang-orang miskin itu tadi ada mengandung di sana. Wal mahrum. Ada lagi dalam Quran orang yang musta'if. Musta'if itu menyembunyikan kesusahan sehingga orang kada tahu nang bahwa ini itu susah. Ya sabuhumul jahiluna aghniya. Orang-orang yang kada tahu dikiranya sirin itu sugih. Kenapa? Minat ta'affuf, daripada bisa menyembunyikan akan kesusahannya. Tapi tetap ta'rifuhum bisimahum. Engkau akan tahu aja akan mereka itu. Sekali-sekali ada ketahuan kita, orang ini memang susah, cuma kadang-kadang berpada. Nah, itu la yas'aluna nasa ilha. Mereka kadang mau berucap kecuali tetap. Nah, inilah artinya amanah bagi orang yang diisi harta. Allah Ta'ala bersifat ilmu.
mengetahui siapa yang diberi amanah harta, siapa yang diberi amanah ilmu, melaksanakan kainya melajarkan ilmu karena Allah, melaksanakan kainya membagi-bagikan harta kepada orang yang susah miskin itu karena Allah, atau kada Allah mengetahui. Maksud mengetahui membalas, bukan ilmu hanya mengetahui, maksudnya membalas. Kalau Allah alimun, ya'lamun, artinya ya'lamu, artinya membalas. Muntahu kada membalas, kada masalah. Dibalas Tuhan, karena orang kada amanah. Misalnya contohnya supaya kita lakas paham. Aku menginjamakan, menitipkan sepeda kepada Ikam. Sudah itu aku lihati dengan ilmuku, dengan basarku, dengan samaku. Aku itihi terus. Ternyata Ikam salah menggunakan sepeda itu. Aku ambil. Atau Ikam simpan aja. Kalau digunakan, biar kau terpakai ke sepeda kadang-kadang. Bapak dah terpakai, ya kada. Ya kalau diambil orangnya kada bukan hanya itu. Pak diambil orang. Dipindah orang kepada yang memerlukan sepeda itu. Nah, itulah wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi. Semuanya itu berganti-ganti. Kada menetap di diri seseorang. Pangkat kada tetap di seseorang 5 tahun nanti diganti yang lain. Sugih minta juga dahulu inya nang bos, ini tebrobos. Jadi selama masih bos, parutnya gonol. Biasa kan ciri-ciri bos parutnya gonol, kacamatanya seperti Betty Lapia gonol. Ini zaman Betty pula, ini ucil gitu, 4 kecil Betty juga. Jadi jarak aku di rumah sakit. Ini adalah guru IJ Lapia. Ketawaan rumah sakit, aku juga pian dia. Bini-bini kalau Betty itu sekali banyak operasi 17 menit selesai. Nang diperkirakan 2 jam, 17 menit tuntung. Sebelum mulai beri Fatihah kepada Rasulullah, Nabi Allah Isa alaihissalam dan umat. Untung baca Fatihah, semuanya dokter nang ahli bedah di dalam situ. Baca Fatihah, mulai dicucuknya tahun jarum bius lokal, mulai dibelahnya. Selesai apa ya? Alhamdulillah, hajar-hajarakan. Bisa aja baca dokter kata. Baca Fatihahnya bisa aja, alhamdulillahnya bisa ya. 17 menit selesai. Lalu dipundut boleh ke rumah, baju basah. Sekali beringisan. Nah iya, panggang diucapkan berdua-dua. Betty-nya datang bulan. Datang bulan dah. Nah, melihat kan? Nah sampai ke Katiak. Dari sini sampai kemari gitu. Tapi sudah nih separuh bangkaknya hilang dari nang asal. Ya kan nang asal 3 kilo nih, 1,5 kilo aja ibaratnya. Jadi berarti pina-pinanya pina bujur ya. Artinya memperbaiki itu pas pintangannya pinanya ya. Di sini pintangan buntunya pas pinanya. Jadi aku pina. Nah, sudah nah. Semalam kada berfungsi itu aja. Jadi mun hendak mengacak neneng kada kawa. Cari orang ini sudah lemer. Puja dokter mintu aja. Kamu duduk ke jalan kami mintu aja. Jangan turun mintu. Kamu guring naik akan mintu. Bantal di sini. Mintu aja. Dalam hati bertakun sembahyang tema Pak. Kada tahu juga nya. Dek ya bertakun. Kembali kepada arif billah, orang ma'rifat itu pertama tahu, dari yang kedua memakai.
Ma'rifat begini, ma'amalakannya begini, dapat hasilnya ngarannya arif billah. Kalau belum dipakainya tuntutan ma'rifat itu belum merasa lagi, bukan arif billah. Itu namanya arif diulah-ulah. Kada sedikit jika nang palsu itu kada sedikit. Obat-obat nang palsu banyak. Takuni aja dokter. Banyak obat nang palsu nang kada asli. Banyak. Jadi kepada ahlinya kita hendak belajar marifat lawan nang ahlinya, dan ma'amalakan pun batapun lawan nang ahlinya. Obatnya bujur, mama kan nggak ada tahu berapa biji, berapa kali, bahaya. Almarhum ngurusin Ali, kami kada lampias, lalu ke dokter diberi resep, diberi obat 10 biji untuk menahan kami. Nah, jangan dikasih apa, lancak kami. Sekalinya dimakan silin 10 biji sekali. Nah, apa ada jaya 50 dah kena kami aneh. Sekalinya kan 10-nya dimakan silin, coba. Jadi mesti cara mengamalkan itu belajar pula. Lah, nah itu. Ada orang mencari obat kuat. Jangan sikong, ada obat datang di Amerika, ngarannya Viagra. Obat kuat supaya burung kuat, siutur lungur. Udah. Bisi sebagiannya dibari orang, nyalarang harganya. Jauh kawal, aku minta. Oh, sepanggal seorang ya kita jangan rendah kawan lah. Sepanggal seorang, mbah itu bulik ke rumah langsung membuat kemuntung yang sepanggal. Dia gerak. Bini sudah ada di rumah. Rahatan sarwan. Macam apa? Di rumah obatnya. Mbah mau dicagukkan tabuang sana. Sampai buring burung. Di rumah aja mahadang gini. Malumu. Lawas benar hanya datang nang bini. Mendengar bini datang. Umana aja. Lakati. Matok aja. Kalau kawannya umanya lakasi masuk pada kau lagi. Obah ilat, kenapa? Gara-gara Viagra ilat nang karas. Wassalam. Obat mengarasakan kan? Umana, lakati, matuk aja. Di mana-mana kau dapat darah. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Aduh. Itu sindiran bagi orang nang mengaji kitab lawan nang bukan ahlinya. Cara pelaksanaan memakainya lepas. Namun belajar Quran lawan orang nang bakal ere kenapa? Bakal ere juga berasaan. Hah? Yo. Si murid ini bisa jadi nyambat menun lawan mim. Belajar lawan guru nang kada sampai nyambat mim. Ujar gurunya bismillahirrahmanirrahim. Si muridnya terpaksa bismillahirrahmanirrahim juga. Sampai ulat doling amin. Gurunya Yasin, muridnya Udin. Yalah. Nah itu jadi lawan yang caranya itu bisa cara-caranya bisa. Bukan hanya ilmunya, cara pemakaiannya bisa. Ngalih kita mencari orang metode ngalih. Tapi seluruh zaman orangnya tetap hitungannya kada kurang. Dari awal sampai akhir umur dunia orangnya hitungannya kada kurang. Kada kurang hitungannya. Satu aja kurang hitungannya langit gugur.
Cuma orangnya sasar balawas, dunia sasar samar. Kenapa? Karena manusia kada lagi menjurus masalah ilmu ma'rifat. Jadi kada tahu siapa yang ahli ma'rifat. Misalnya kopi kada tapi lagi dikenal orang yang maulah kopi, karena orang sekarang kada tapi senang lagi lawan kopi. Lalu kada ada lagi yang berdagang kopi. Lalu seakan-akan kopi kada ada lagi yang ahlinya, padahal ada aja. Gasan sidi memang menginumnya caronganan han. Iyalah Pak. Orangnya di zaman ini ketujuh belajar ilmu dunia. Jadi ilmu naka itu kada tapi mau lagi nya keluar. Jadi samar jadi ini. Balon mati lagi orang ahlinya ada gantinya sudah. Cuma samar. Nah, ganti dari gantinya lebih samar lagi. Kecuali orang yang dikehendaki Allah rahmatan lil alamin sebenarnya, maka dia dimasyhurkan Allah Ta'ala bagaimana matahari. Tapi biasanya 100 tahun seikung. Matahari sebutin aja. Matahari 2 lah. Ada, saya sebutin aja. Di langit keempatnya bersembunyi, tapi cahayanya ke atas, ke bawah, ke kiri, ke kanan. Ada terus. Di mana-mana cahayanya ada. Anta syamsun, anta badrun, marhaban ya marhaban ya marhaban ya marhaban ya anta nurun fid nuri marhaban ya marhaban ya marhaban ya marhaban ya hal gampang anta misbahus suduri ya kan anta syamsun anta kasyamsi. Kalau kasyamsi menurut ilmu balaghah nang sesudah aftah ta'uhu nang sebelum kaf nang itu nang hebat. Samsun anta samsun ya kalau anta kalau bedul samsinnya kasyamsi bedul harap nabi pada apa matahari. Jadi panak matahari nang ada anta ada anta. Mengenai anta ada di dalam diri seseorang. Perhatikan. Mohon diperhatikan. Rasulullah SAW pada suatu malam membuka dinding rumahnya, langsung melihat raudhah, yaitu bangunan masjid yang di tengah itu. Dilihat di bujur sana Sayyidina Abu Bakar Siddiq, sembahyang di sana Sayyidina Umar, situ Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali. Kompleks sudah. Mertua dua-duanya ada. Sayyidina Umar mertua, Sayyidina Abu Bakar Siddiq mertua, Sayyidina Utsman menantu, Sayyidina Ali menantu dan sepupu. Gembira Rasulullah melihat sepupu, menantu dan mertua bangun malam sembahyang. Gembira Rasulullah. Kemudian didengar oleh Rasulullah bahwa Abu Bakar Siddiq menangis, nang lain kada. Sudah masuk Rasulullah. Subuh, salat berjamaah, Rasulullah jadi imam, selesai ditanya, Abu Bakar Siddiq, kenapa engkau jadi menangis? Ujar Abu Bakar Siddiq, ulun berniat dalam hati hendak sembahyang 2 rakaat dan sehatam Al-Quran. Tapi rakaat pertama ulun membaca sampai Inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Bahwasanya Allah Ta'ala menukar akan diri orang beriman dan harta orang yang beriman dengan harganya surga. Waktu itu terbayang di hati ulun jual beli. Memang ulun ahli jual beli, orang dagang. Terbayang setiap orang jual beli, kada mau orang membeli barang apabila cacat. Mesti mencari barang nang
nang bersih. Sedangkan diri ulun ini cacat ya Rasulullah. Harta-harta adalah ulun ini cacat. Tahu benar lawan dirinya dan hartanya. Ya kita ini telah tahu bahwa diri ini asal usulnya abah lawan umah kawinnya saksi masih. Apabila saksi nang dua itu seikong pasek, maka nikahnya batal. Pada setelah ya Allah. Silakan ya Ustaz. Kada ada. Adu syahadahnya. Lalu si anaknya itu gampang kalau bahasa kasarnya. Anak jambatan. Dirinya itu nang daripada nikah nang kada disahkan oleh agama. Atau dirinya banyak dosa. Seperti pernah mendustai waliullah, malah menyalahi janji non waliullah, menyulasi waliullah, disulasinya diri nih terbayang gitu. Nah, ini tandanya orang sudah sarang hati melihat naik dirinya. Harta barang kalau orang wah ini tahu asalnya warisan aku rampas gitu anak yatim. Anak yatim tuhnya kada tahu bisi duit dari abahnya, nya lagi halus. Nang kakaknya ambil semuanya. Habis ya. Atau umahnya balaki ke lain, unjuk lan laki nang lain ini urangnya nang ketujuh pinandu di 02. Nol di duit, lawan nol nang di duit. Nol nang betangket. Atau dari harta riba, mainjam di kantor riba, itu nang diulah modal. Tahu seampun diri bahwa modal daripada haram. Kalau modalnya udah haram, kalau yang ditanam itu timun adalah buahnya lain pada timun. Timun juga pada mau buah apa? Kasturi pada mau. Paling-paling kerai. Sama aja kan lah, timun dan terakhir. Nah ini kalau sudah kita mengetahui diri kita dan harta kita itu najis, rasanya ujar Abu Bakar Siddiq, ulun ini rasanya kada ditukar Tuhan lawan surga, harta dan awak ulun. Walau harta ini ulun gunakan, ulun sedekahkan, walau awak ulun dibawa beribadah, tapi namun najis, kada ditukar Tuhan. Sebab cacat. Jadi ulun kada tahu benar rasakan lagi sahataman dan situ aja udah. Nabi bingung juga, ayat mandam juga Nabi. Hebat juga pikiran mintuhan Nabi. Pikiran itu sampai ke situ, diriku napa, hartaku napa. Wallahu alam mintuhan Tuhan guru wajah ini. Ada juga kalau pikir kayak itu. Nyindir saja. Ada, ini banyak nyataan. Supaya mintuha guru, bujur-bujur, mintuha guru, jangan munafik sekali tadi. Ujar orang wah ini tak disesuaikan. Disesuaikan. Ya kan nang guru tak atuh juga bacaan montong nang pintuannya kan bekurimik barang. Jadi sangka nang bacaan juga padahal bekurimik antara gigi habis. Maka mau gulaan terus di mana-mana. Allah Ta'ala maha mengetahui. Ujar Tuhan Jibril, Mikail, turun kepada Muhammad, sampaikan perantara Muhammad, aku berkirim salam kepada Abu Bakar Siddiq. Tidak ada sahabat Nabi yang Allah berkirim salam perantara Jibril, Mikail dan Nabi Muhammad, hanya satu. Nang wayah ini Abu Bakar Siddiq itu dijajak-jajak nama tulisannya oleh Syiah. Kalau Syiah itu sudah masuk ke dalam pesantren,
Maka itulah tujuannya, supaya pesantren itu berubah menjadi mazhab Syiah. Hati-hati inilah, hati-hati. Hati-hati. Apabila orang yang dihormati oleh masyarakat sudah berubah menjadi Syiah, nang kaima masyarakatnya. Orang yang sudah diciumi orang tangannya berubah jadi Syiah, habisnya menciumi tadi Syiah berataan. Makanya nang ditujuannya nang itu kan, nang dipaparakinya. Kemudian sampaikan lawan Abu Bakar Siddiq perantara Muhammad pertanyaan aku. Adakah orang yang berjual beli barang itu nang cacat lawan nang bagus dikumpulkan lalu ditukari orang baborong? Pernahkah terjadi baborong? Ya ka 5 tanang masam 99 biji nang manis sebiji. Karena parasai nang manis, sangkan orang manis berataan. Lalu payu sabakulan. Bisakah terjadi? Bahkan rancang terjadi. Karena nang berjualan ini, orangnya penipu. Nang dibalahakannya itu untuk dirasai nang manis, nang lainnya asam. Durian yang terjual. Diisi lawan nang manis, ditintakan kocekannya. Nang kandal pulang. Jadi enak kan? Sekalinya sudah balik ke rumah rukbana membelah lawan kapak angkanya belah duriannya manisah jadi bukan durian masak lagi tetapi ngarannya bahdah banyak penipu-penipu begini. Contohnya bagus menjual barang tapi namun nang dikirim kada bagus. Ada lagi nang dicampur nang bagus nang kada bagus 2-3 malam mau ugar itu menyuruh orang-orang nang susuruhannya ugar itu barat nang cegar hendak dijual di impor ekspor. Bahari paling ini kan lagi ya paling ini kan bertambah saja. Nah pikiran orang lain ini berujung aja. Intan yang mana penyebab halalat ini pintar banget menggawi bola barang bisa sembunyikan nang kuning-kuning di kaigakan di mapaka di hantam lang putih-putih kalau lihat lagi nang kuningnya jadi larang harganya kayu jadinya kalau bisa barang mau pada kan barang kuning 2 biji itu nah nang beteh halalat nah 2 biji ini belah intan baca lat murah namanya lamun manusia bini-bini berjalan larang seperti nang ujar guru dari Puan Titik Sandora. Nah, masih ingat lagi. Banyak saya lalaknya. Titik Sandora jago dari. Kalau betelapia kan ada. Di muhanya sebiji kalau saya lalak. Tapi di bawah pusatnya ada. Kalau percaya lihat. Pertanda apa apabila bini-bini di bawah pusatnya ada tanda apa? Tanda hilang. Itu aja jawabannya nyaman aja. Disampaikan oleh Nabi kepada Abu Bakar Siddiq. Wah, Abu Bakar Siddiq lancar banang berborong untuk yang tak umpat payuk nang uhu-uhunya. Nah, sudah sampai sudah. Lalu naik Jibril Mikail, ujar Tuhan, sampaikan Nabi Muhammad pulang ikam turun bagi sekali. Sampai Abu Bakar, ada kada Rasulullah? Ada kada Rasulullah? Ada kada? Lamun Rasulullah ada di majelis itu, semua amal orang yang ada bagus majelis ini gara-gara Rasulullah ada ditukari Tuhan semuanya. Maka Allah mu'adzibahum wa anta fihim. Maka Allah yu'adzibahum wa anta fihim. Wa maka Allah mu'adzibahum wa hum yaslahun. Jadi isbatkanlah Rasulullah di dalam diri kalian masing-masing. Isbatkanlah di dalam diri dari bumbunan sampai ke kuku batis, isbatkan Rasulullah itu ada di situ.
Itu aja kata-kata mukadimahnya. Tunggu kena penjelasannya. Insya Allah semua amal kita semua ditukari Allah, badan kita ditukari Allah, dan semua harta kita sudah kahakan apapun semuanya makbul insyaallah. Karena ada di situ nang pembagus-bagusnya dibuat. Orang berjual beli ya kalau lu pakai, nang bagus dicampur lawan pengaruh nang kada bagus tu nak bahasa kita sebanjurnya. Nggih nang anu tenang kada beli kada bagus ada pengaruhnya. Nggih bak kumang. Boleh udah kumang ya. Beli bak kumang. Nah, umpat jual payo gara-gara si bak kumang tak kumpul lawan nang kada bak kumang di dalam satu wadah. Payo jual beborong. Nah, dia kata, iya aja. Tinggal itu aja lagi. Ma'ada'akan Rasulullah dalam diri itu saja. Padakan kada. Nah, kada itu lah kada istikharahnya kada. Tapi mau belang juga ngalih bana kawan namanya. Kalau tidak mahawar sedin berdulu kayak itu. Terima kasih atas doanya malam hari semalam dan hari semalamnya terima kasih lah. Sebab berataan lalu anak muridku ini berataan di rumah, di sekolahan, di langgar sini 3:30 malam membaca wiridan untuk besok abah supaya lancar katanya operasinya. Ada nang di rumah sakit itu bubuhan yang malaikat bubuhan rumah sakit malaikat ngejar kopiah putih berasal membaca yasin sudah dihabari mulai. Ada nang di rumah aja sambil baca kopiah baca yasin. Doakan guru jual aja bareng aja kena pakai pokokan doakan. Sekolahan Darussalam mencolok baca yasin juga ya Allah dipimpin guru masing-masing ya kan. Bujur kan? Sebab celengan yang di sini dipasang untuk bangunan Darussalam dan sebagai tanda balas budi atau terima kasih kepada makhluk, tanda terima kasih kepada Allah mencolok. Mendengar juga terdengar yasin dari semalam di sekolah Darussalam. Adakah yasin terdengar? Namun kada inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cuma 10 menit. Al jazal ihsan illa ihsan. Satu pertanda bahwa udah ukhuwah Islamiyah kita di sini udah dicampuri oleh iri dengki dan macam-macam. Alhamdulillah terima kasih kepada apalagi dikarenakan di sini yang 3:30 pembacaan khawatim khawajakan sasak langgarnya. Itu pulang lalu qabliyah subuh sebelum fardu subuh sembahyang hajat dan yasin. Doanya hanya dilanggar sih malam arba. Inanya 4 saja pemberataan 4. Sekali lagi 4 saja berataan nang 4. Nang goreng di rumah goreng guanya itu artinya lain aja alinobina nang mana minyak nang mana banyak lain itu. Biar kata robot minyak di atas banyak bawah lain. Nang bujur paham mengerti tahu cinta kasih sayang lawan nang munafik tadi nang pura-pura aja ya. Lain aja kelihatan aja orang belum tahu apalagi di gurunya orang tahu apalagi gurunya tahu benar di ukuran murid. Nah jadi kalau kita ini mencintai Rasulullah SAW dari bumbunan sampai ke batis, maka semua diri kita ini dan apapun
nang keluar gerak-gerik di dalam gerak dan diam di diri kita ini isyarat ditukan di Tuhan dengan jannah, dengan surga. Mudahan Tuhan aja membukakan mereka cara mengisbatkan Rasulullah di dalam diri. Berhubung dengan majelis ini yang hadirnya ada juga maling handphone, maling copet-copetan. Jadi aku kada mengadakan ilmu ini. Si maling tahu juga katanya, makanya kada barakah. Kada boleh itu kalung emas dipasang di bulu anjing. Anjing banyak yang hadir hari ini, maling-maling ini banyak. Nang niatnya itu memang hendak baca cuntan handphone orang lah. Apa namanya? Kenapa harinya nang wadah duit dah? Epok. Ya, pondok nyambat ipok tadi. Epok. Sudahnya sandal. Nyata-nyata tolong sakulah bersandal. Tapi bulik ada yang masuk. Oh salah lasuk aku jembuh. Jawaban dibantaskan kerasaan. Daya masuk ada masuk di sininya. Sandal kaki masuk di sini. Nah. Astagfirullah ya. Nang bujur nih itu batisnya pupuh lawan ulin. Apang kita hendak menembak seperti polisi-polisi kan menembak maling di batis kalau kita kan bisa senjata. Nah, ban apa kayu behelok menyadap maling sandal catuk lintuutnya sampai patah. Serahkan polisi ini sudah patah. Karena mintu aja pulang banyak ada yang narkoba itu cacuki betisnya mintu aja hanya unjukkan polisi membayar banyak yang ada maling itu halo polisi datang kemari sampai habis sandal kita jago mudar maling masuk ke rumah lawan menyemati syahid baca khutbah gue mudah. Hanya kan dalam masalah polisi lagi, itu jadi hakim sendiri. Jarko, gue mudah. Jangan jadi hakim sendiri. Itu hadis di sini. Wah, mati kok ngarannya mantap ini. Ini kada hanya mendalam itu maling dia. Sudah dilihat utuh, termasuk takutan. Umanya mana mandor? Nih, dia umanya mandor. Tumbak mana? Nih, parang mana? Nih, parang gayang mana? Nih, bionit mana? Nih, tabing mana? Nih, kalis mana? Nih, tungkat mana? Nih, cemati ali mana? Nih, sudah habis perkara. Nasi dingin ada aja. Malingnya aja di tanah ketawa sekarang mati. Penakutan mana? Maling itu nanya takutan namanya suara aja. Ada kisah. Orang ini kan juga ada kisah. Banyak bapak sadar aku tahu. Aku tahu aja. Orang ini kan bila jadi bandar, aku tahu aja. Jangan mau bandar orang aku tahu aja. Sampai kan guring-guring. Aku tahu aja. Aku tahu aja. Nigau. Si maling ini hendak menyuntan, nah bangun aja lagi tidur jam. Padahal yang gawat, hari ini gawatnya aku tahu. Aduh, dapat aja diamalkan aku tahu. Masuk kepada pembicaraan Allah bersifat mengetahui. Nah ini, aku tahu. Ilmu Allah Ta'ala mengetahui. Ujar Tuhan, aku tahu. Ada orang yang maling menyuntan. Yalah. Nah, jadi tujuan Allah lingkungan. Tuhan tahu aja. Ujar Tuhan, aku tahu. Ya. Nang berdagang-dagang modalnya haram, aku tahu. Ampihan aja dah. Nang malajari sekolahan korupsi waktu dan kada ikhlas munting amplopnya per bulan, aku tahu. Nyawa kada ikhlas.
Nang bisi bini kada malapakahin ng halal, kada mendidik agama, aku tahu Nang manduslai tuan guru, menyalahi janji lawan tuan guru, nang mencula si tuan guru, aku tahu Ampihan beratan. Ujar tulisannya tak stop. Jua dah. Nang subuh maraot, ampihan. Menyebut obat beratan yang dunia ini bagus. Ini kalau tahu kisah lagi, ini Islam bakal mati. Ini kepala Kodim sudah datang hari ini. Bahabar Sarijal kematian Kodim yang dikirim dari kita yang dikirim ke Aceh ditembaknya oleh gam mati. Jadi silin ngambil di bandara Samsudin Nur bawa kemari anu mayatnya. Coba. Gam itu mengaku hendak mendirikan negara Islam, hukum Islam. Tapi orang Islam yang datang sana dibunuhnya macam apa? Jadi kita ngombi, ya bingung. Ya takuni nang mati itu nang mati di rumah sakit itu Islam gak ada, haji aja. Nang membunuh nang menyodok anak tuan haji aja Islam juga. Jadi coba tadi nang di penjara Islam, nang di rumah sakit Islam. Babubunuhan cara orang Islam sama Islam juga. Di mana? Di bumi kada selamat. Hampir siang malam di sana orang nambah kematian di bangunan asalnya ada nih. Ya Allah pakai nyamuk, matian siang malam ada aja tuh. Sudahnya di pasar iwak cacuk bapukulan aja. Kepala iwak. Ada juga, ada orang-orang lain lagi sama Islamnya, ya Allah bahasa tipuan. Terus tadi yang berjualan durian yang mentah saya. Islam juga yang dijualin. Sampai tuan guru jadi hatib sudah sini dijuali emas palsu. Nggih, tali listrik. Kan kuning juga, gurunya kalau tahu dia emas. Yuk. 2 kali tulak haji guru sudah bajual sekalinya emas pada bagus nang dijual Cinanya hanya masuk Islam banyak dipakai Cinanya seminggu hanya bilu artinya biru apa ini kemana hajinya dipakai seminggu bilu hanya biru. Nang menjual ini bisa nambah banyak yang kayak itu batu-batu yang jual. Habangnya iban akik apa? Akik Yaman menukar aku menukar 5 bungkus dari aku nukar sebungkusnya itu 50 biji. Balungan terbalik-balikan lagi seminggu dilihat poteh beratan. Aja kok purunnya nang berjualan itu purunnya. Kalau dilihatnya baik kan sahabat kebariakan misalnya lawan Habib mana kalah bahaya Habib guru ijem dari Bandung Ohon ini palsu. Haro aku pun sumpah orang ngalih bang guru sudah yang berjual barang-barang yang ribawi itu kada sana nang ada amasnya itu nak ada konten jualan. Sudahnya nang artinya apa? Gatah dicampuri banyak. Sudahnya nang solar dicampuri nyegas. Cocok. Ini sudah kalau dibaca. Kasihan nang di dalam kubur Madinah itu kasihan.
nang bajuang setengah mati nyatakan halal haram sah bata bagus kada bagus kasihan kada mangganang lawan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wajib kita meyakinkan bahwa Tuhan mengetahui semua sesuatu. Nang wajib, nang mustahil, nang harus. Semuanya apa? Diketahui Allah Subhanahu wa taala. Artinya tahu maka mustahil jahil. Dalilnya Allah bi kulli syai'in alim. Allah taala mengetahui seluruh sesuatu, baik nang di dalam, nang di luar. Semuanya apa sih? Sebutin ini gini, kamu yakin aku tahu aja. Kadang-kadang kan baik nang di hati ikam, nang di utak, nang di awak ini. Apabila ikam yakin Tuhan tahu aja. Kadang-kadang berbuat yang dilarang Tuhan dan meninggalkan nang disuruh, meninggalkan disuruh kadang-kadang ketahuan Tuhan, mengerjakan nang dilarang. Kadang-kadang karena ketahuan Tuhan juga. Sebutin yang kalau banyak-banyak mau mengamalkan selamat aja udah. Ini bunyi harus benar ilmu ma'rifat sekalinya harus membayang ada lagi. Puasa ada lagi, zakat ada lagi, bini orang bini unda jangan bini orang nih. Artinya cocok banget. Hanya rumahnya yang tagal nang betunggingan itu diulahkan. Tanahnya dijuali, suratnya diulahkan. Bangunannya ada tukang menggawiakan, bahannya ada yang menjuali, izin bangunannya ada yang memberi. Tempat maksiat itu, yang cagar pelacur-pelacurnya itu, yang kupu-kupu malam itu, diambilkan pulang dari luar negeri, bergilir-gilir yang ada ciri baru. Nah, takutnya masa Quran ada kah? Di beberapa karangan putih situ ada kah? Yang pasar siang malam 500 saja hitung saja. Makan dulu situ ketupat, masuk di kolam dua. 500. Mun kana-kana nang bujang-bujangan nang kana halal-halusan itu bisi duit 1000 kawa 2 kali. Murah kali bodoh. Aku tahu Orang arif billah itu ditahuakan Tuhan, tapi inya pada lemon Tuhan ditahuakan. Kalau kau disembunyikan, kalau cungkuman di hati dia. Sebab sidin mengetahui nang dorori dan nang nabari dengan nur yang diletakkan Allah di dalam hati sidin. Allah. Namun di jiran kita sini ada nang kayak itu. Babinian lawan babinian adalah bagi gisangan nang seikong menggisang, seikong menggisang, seikong menjilat, seikong melumu, seikong mengocek, seikong melocek juga pulang. Iya benar ngocek durian. Nang diunting kada apa, baliuran itu aja. Ngarannya sahak. Itu pekerjaan yang sangat dimurka Allah Ta'ala dan menjadikan kampung itu panas dan kampung itu kada perjetian. Bahkan nang penjahat-penjahat lain akan datang ke sana sebab papikat sudah ada. Sahak lamun bini-bini. Oleh sebab itu jarang bebinian dikawinakan karena ini menkawin lawan laki aja. Lamun kada kawin lawan kakawanannya itu bang berganti asal. Sahak bahasa Arabnya itu kaum dulu di sekolahan asrama babinian endekos sama babinian juga lalakian liwat sama laki-laki juga memasukkan butuh di antara dua batang paha kawan bagi gantian sampai beliuran lamun kawin bini si pemeja menang ini kakawanan banyak laki-laki metimbang lain yang usuk malam apa juga usuk laki-laki tempat juga terang kenapa lanjut ya harian itu ada dengan tembakan kenapa jadinya lagi enggak wah ada lagi ini liwat kalau supaya liwat kasar liwar iya lalu kawin akan kenapa walaupun kawin sih kok aja bini
Apalagi bini ini bisa apa? Bininya harap pangkatnya. Kalau bini-bini ini kan pangkatnya tinggi. Kalau laki-laki hendak naik ke bulan. Kalau bini-bini saban bulan yang menuruni. Datang bulan ya lah. Bulan yang mendatangi. Nah itu tak. Coba ikan. Ini sudahnya di rumah sakit. Yang tinanam dirawat-rawat di rumah sakit itu, misalnya orang sudah ada kianan, dari periksa kemaluannya oleh dokter aja nang liwat tadi, habis jam dikoceknya. Inya mau ngecek orang giginya juga, babinya merasa dokter nyaman kadang di rumah nyanyi. Ada apa memeriksa kandungan namun lawan laki indah nak serongonan. Tapi itu di luar negeri, di sini mungkin banyak. Aku tahu man ra'a minkum munkaran, siapa dibukakan hijab melihat mungkar wajib bersuara madhahakan haramnya. Dan akibatnya adalah banyak kena lagi kejahatan-kejahatan yang datang ke situ karena papikat sudah ada. Mun burak-burak tuh ada sudah ikan di rumah, burak banyak burak menjahit lain-lain datangan. Seikung aja nang jahat datangan yang lainnya jahat-jahat ya boleh. Ini bahayanya rumah tangga kita kalau anak kita itu matinya kada boleh baca saya lawan orang anaknya nang laki-laki apalagi nang bini-bini kalau sudah umur 10 tahun. Jangan kayak itu kan sarongan dalam kamar tadi saja mengocok calon lutut sarongan aset. Ini hendak mengeluarkan. Barang siapa mengeluarkan air mani dengan tangannya sendiri, laki-laki atau bini-bini sama, maka kaina di akhirat tangannya itu menjadi neraka dan berbau harok mulai dikubur kepada masyarakat. Tandanya orang itu berzinah lawan tangannya. Babinian jadi dipocekakan ke entet sekiranya nyaman. Apa ikan? Menyakuat syawatnya bilang siang malam arwah mandi. Jadi kita ni lamun kada kuat iman, kada kuat makrifat, melihat ulang lawan gambar-gambar nang purno kan orang itu cara-cara nang bajajilatan nang baca ya Allah rusak banget sudah. Anak buah kita rusak. Rumah tangga kita kada mau lagi Nabi elangi, Datuk Kalampayan kada mau datang ke rumah kita lagi, Syekh Hasyim Anwar kada mau lagi, Saudara Abdan kada mau lagi, Saudara Sa'rani Arif kada mau lagi naik ke rumah kita. Kenapa? Karena di rumah tangga kita ada tasir purno, ada nang macam-macam di rumah tangga itu, ada nang liwat, ada nang sahak, ada nang ishak, ada nang suho. Kompres di rumah ada. Bersisa ada nang pendusta, ada nang janji, ada nang tulas. Di rumah ada nang riba, sudah di rumah ada nang makan warisan, ada nang makan menghantam kita anak yatim. Disewa aja kan, rumah hak anak yatim lon tanahnya disewa setahun sekian. Unjukkan anak yatimnya itu artinya maksudnya kesan ongkos punya kita ini membawa anak yatim ke rumah sewaan kita tadi. Pahamlah? Hah? Kada mau tempat nambah lutut di situ menyakiti rumah orang. Disewa aja setahun sekian lebih sedikit. Kalau kau aja, kenapa kau jangan itu? Kau jangan lama. Mana? Iya, ada kan orang bujur. Nang dijagakan kampung jangan sampai turun bela. Mun ada maksiat mungkar di rumah-rumah di rumah matinya sudah aku padahkan, aku pada sombong, ikam karena tahu lawan aku sesudah aku mati, mun aku belum mati tahu masih gigi masih ada nyaman aja ikam ini coba bang gigi kada lagi ngalih bang makan.
Mang bisi anak tadi sudah pindah nama maalak bulu urak bulu tadi. Hati-hati penyakitnya dari bini-bini bisa sama-sama bini-bini ya memuasakan nafsu. Atau dengan jari-jari atau pisang. Nah, pisang dipecahkannya juga harus misalnya. Tahu ya apa? Mun lalakian ka bintu juga pulang. Bujuran lalakian bilang hapus sama sekali. Kenapa juga jadi muka semangka di luangnya? Nah, dipecahkan di semangka. Dan mati nak makan semangka di padang sekalinya kada. Nah, mahajat semangka. Aku tahu ya. Gawian yang dilaknat Tuhan, dimurka Tuhan menyebabkan bala turun di paumaan itu. Sudah dengan lampor abah. Acil nak kawan kebelang kemarin kepanasan. Panalasan goreng. Lalu ada bedanya. Apa bedanya burung panang dengan kelinci panang? Kalau kelinci panang dipusut-pusut guring. Kalau burung panang tadi dipusut-pusut bangun. Aja memusutnya di padang. Aku tahu ya. Sebab aku di jalan ke padang berjalan. Aku harusan berjalan. Pinandu tahu. Kenapa sekarang rusaknya di hutan, kenapa rusaknya di padang? Tadi yang menembak burung itu bang, burung itu aku bisa makan juga bulunya. Nah bulu apa yang rajin menangis? Bulu burung apa yang bisa menangis? Bulu burung apa? Hah? Bulurah. Bulurah. Bini Pak Lurah. Bulurah rajin menangis. Kenapa? Karena ada palu nang penyarikan. Palu apa? Palurah. Palurahnya penyarikan, bininya menangis terus. Jadi palu rah. Palu nang pamarah. Bu lurah artinya ibu lurah menangis. Jadi pertanyaannya palu apa nang bisa sare? Jawabannya Pak Lurah. Bulu apa yang bisa menangis? Bu Lurah. Kan dulu bakal kita taruh lagi. Aku tahu ya. Iya. Oh, yang tidak bertunduk, belum pada paham kalau ilmu. Melangan tok aku tahu ya. Jaga deh. Bini yang ditinggal laki-laki, mati lakinya. Maka parahatannya ayang cerita. Nang mencari pisang ambun. Nah. Seliur-liur pisang ambun. Gonol pada laki. Gonol arwah ham. Mbah sudah kita mati, inya nang ini gara-gara bini ini ada tapi kuat iman ma'rifatnya nang Tuhan tahu. Rusak limbah lakinya mati. Si lakinya pan, limbahnya mati bininya. Ya nang tadi. Kahai di luangnya. Nah. Ya. Ada nang hebat lagi berusaha. Nang lakinya babi nikah lain mencari bini yang lain, hanya nak marah yang lain, nang bini mencari laki yang lain, lalu kompak muttafaqun. Aku tahu ya. Nah, iya kan. Jadi nang pinarami babinian tak bakal babinian juga kalau pinasaha. Lakian pinarami bakal makan kalau pina liwat. Sorongonan kalau pina. Lamunnya kuat imannya Tuhan mengetahui ada bakal ini tuh berzina dengan tangannya sendiri atau dengan apa orang lain kekawanan tadi. Laki-laki ini. Sangkan saya berzina itu laki-laki ini bisa laki-laki sama laki-laki bisa terongonan bisa. Iya nak asik kena mau sekali kawin apa nang bini-bini kalau mau kawin kan kalau mau sekali akan nyela. Tandanya ada, orang nang liwat itu tandanya ada, orang sahak itu tandanya ada. Kenapa aja aku ada madakan kalau tidak ikut mana menyangka-nyangka orang tidak boleh. Cuma aku tahu aja. Kalau kamu berusaha, anjang kenapa kau pindah tunduk mata, orang gawin sampai itu.
Bawa urutan ini hati-hati juga. Kalau tinggal laki yang bawa urutan yang diurut bini diurut, yang diurut laki-laki kalau tinggal terhadap urut. Apalagi guru-guruan nih, bini-bini nang mau urut, nang diurut tadi kamu udah ngambil berkat. Aku tahu minum kopi dulu nak. Ya Allah ikam lamun ikam dibukakan hijab kasyaf kesini nih kalau mau guring coba. Banyak menangis dari ketawanya. Pasar sudah bawah. Benar, ini yang berjualannya orangnya jahil macam apa ikam? Pesantren kayak itu tadi bahayanya sudahnya endek kelas. Datang madhab Syiah orang boleh kawin tanpa wali, tanpa saksi. Berjanji pulang minggu aja kita lah selama di hotel. Udah karena kan daripada berzina ada kawin yang boleh lanjut, maka bukunya dibagi-bagi. Syiah nakal banget Syiah nek. Nang anum kah? Aku pernah didatangi dokter nang umur 70. Memeriksa aku. Akhirnya inya hendak memulai butuh kok. 70 dokternya umurnya. Aja tuh dokter ini seksi banget. Jadi limbahnya sudah hendak membuka kesalahan kok. Cara injak. Gugur sini dari ranjang gugur tuh nah kepala kita kena bek kena tas saja dia rasain mati kok tinjak ada orang pada ketujuh ditaku aja anak itu dia anak di diambil berberkas nafas. Dokter laki-laki umur 70 coba kan lamunnya kuat banget maksudnya hanya begaduh matinya waspada umat Rasulullah kuatkan iman ma'rifat kepada Allah mudah-mudahan ditambah selamat untung masih ada yang menyampai akan mempertahankan lagi sudah ada lagi kayak apa yang akan datang nang wayah ini kayak apa lampu aja sampai mata ngapa aja kalau nang kodok mata puluman meninggal bibir palingnya apa anak kodok gara-gara kadet lampu dapat aja sudah jadi hotel orang bola hotel malam saja buka joko kesarah aja. Cuma aku nak menasihati jangan ada di hotel yang maksiat. Pada kawal guru ajar. Sebab itu ngarannya syarat rukunnya hotel. Nang kaya pesantren sekarang mesti ada musalla ya Allah. Ada Allah, tiap pesantren ada. Nang kaya itu juga tiap kenapa? Hotel mesti ada juga nang sekarang nang hantaman lega. Aku naik di hotel karena itu di Surabaya kada kalau guring semingguan panas hujan nampun rumah marinako anu kita ke hotel aja naik aku sebelum ke situ jadi berjaketnya mah jangan berkopiah ayo marina apa di rambutku waktu itu balon bergunting jadi pina nang kayak ikal mayang juga tak sedikit. Nya pak rambut kuning itu benernya panjang ikal kan nang di atas mau di bawah tuh handap panjang ikal kan handap kamu lihat nang di bawah si Yukti kan 70 tahun gimana ndak menjapah dok orang-orangnya ya Allah cocok mana ujian itu putih jak langsung. Sudah jadi kawan 1, 2, 3 ya kawan aku nak angkat
Naik namanya pulang ini kan di pikiran itu nak ada apa biasa saja. Naik kawan yang sikumnya, kawan sikumnya biasa saja. Banyak aku nang bajeket ini, nang rambut nang anu kan. Ya. Aku aja main rambut tak dulu ya, nang itu nak. Tapi yang harus kok kalah kok. Karena apa ini setiap tangga yang naik ke hotel situ kan ada wanitanya nang lan aku tak. Hujan. Mati ku ni. Bah naik ke musim tangga. Hujan. Dah mati. Ya tutup benar. Sudah sampai masuk aku di kamar sini. Sikong-sikong di kamar itu pada berdua. Sikong-sikong. Udah aja hilang tununggono. Tinggal lampu guringnya lagi. Kulapan narik. Baisa. Tok. Ya pada mati ni. Bukan ya. Kalinya cantik daripada nang siang tadi. Nang berapa puluh siang tadi itu mahadam di tangga. Lebih baik lagi rupanya. Kenapa nang dibawanya banyak dingin? Ada apa coba? Ngantari air pak ya. Emas ya. Ngantari air emas ya. Emas ini masuk maknanya. Ya sudah anak situ coba. Letakkan di situ coba. Saya mau tidur. Meja. Limba ajar kok. Saya mau tidur coba. Keluar. Sudah sejam kemudian. Tok. Siapa ya Pak? Saya Mas. Sekali masuk hebat yang tadi kan susunya sebelah terbuka. Ini bujur di pulang Mbak. Nah susunya buka sabar itu. Mati ini aku mujang seperti itu pas banget. Sudah. Napa bawakan roti lawan banyu susu. Sudah selesai ya Pak. Mau ngobrol deh. Anak bapak beres pulang, saya mau tidur aja. Keluar pulang. Oh 10 sudah, 9-10 ya kalau. Kan tak minum nyuningin, rotenya kan dimakan besok. Bah ini makai ikan. Nah kelawar ini saja. Ini yang ada lagi lepas. Bihanya ada lagi. Ya Allah, nang kaya, nang bini Harun Rasid, habang anam datang. Bapak ini ada apa aja? Ganti spray Mas ya. Ganti spray ini. Masalah. Joko yang ada aja udah cukup. Lamun Guru Abdul aku kan tahu lagi. Kalau tahu lagi kayak apa jadinya. Maaf Rasulullah, saya belocon aja. Ditimbangnya. Naja. Aduh, ini Joko iblis banget. Pukul 11 keluar. Sudah. Pukul 12 tok. Napa bungas lagi nih kata. Kalau ada kata ayam kata lagi. Sedang bulat. Napa pandarnya? Ada apa urusan apa kok? Mau tidur bersama aja. Limbah itu ditolong keluar pada kamar. Belum ketoki kawan-kawan berkata, bangun banyak iblis. Nah ini pengalaman sejati, bukan basa-basi. Ujian hidup
Di lapangan terbang, aku pada nyambat lapangannya di mana. Aku bakupiah haji, besurban, bajubah, bagamis, betasbih gono di tangan. Pesawat yang ditunggu sudah meninggalkan. Menunggu pesawat akan datang, duduk ya di bangku situ. Datang orang membawa gambar, samanya gambar gini-gini berkeranjang. Mau yang mana aja? Ujarku lihat dulu pakaiannya dong. Biasanya kan orang yang pakaian seperti ini, hobinya ini. Aduh. Jadi banyak menjual gambarnya. Nah itu pengalaman gua jadi kepada anak cucu. Sedangkan zaman akhir itu sudah tahu itu apa lagi ma min yaumin illa wallazi ba'dahu asharru minhu. Nang dahulu itu sudah begitu buruknya, nang akan datang tambah buruknya. Allahumma sallim wahfaz ummat sayyidina Muhammad minal fitan wal fawahish ma dhahara minha wal batan ya rabbal alamin. Allah Ta'ala mengetahui dengan tiap-tiap sesuatu, maka patut bagi mukmin mutakid bahwa ia amat takut membuat maksiat, sebab karena Tuhannya amat mengetahui akan segala halnya dan perbuatannya adanya. Itu saja. Jadi isinya orang yang sudah yakin Tuhan masih tetap mengetahui, jangan mengerja maksiat. Maksiat itu mengerja yang dilarang atau meninggalkan yang disuruh. Itu aja. Nah jadi yang penting lawan kita jangan mengerja yang dilarang, jangan meninggalkan yang disuruh. Karena kita udah ada keyakinan Tuhan tahu aja. Gitu. Mudahan anak buah kita mau menghayati bujur-bujur ilmu ma'rifat sebegi supaya menjadi orang selamat. Kemudian ayat akhir daripada pengajian hari ini ada satu hikayat bahwa seorang guru melajari ma'rifat kepada beberapa muridnya. Di antara muridnya ada yang sangat kecil, artinya umurnya sangat muda. Tapi guru sayang lawan anak ini. Kemudian lalu yang lain-lainnya itu kurimitan muntung. Pasti ada apa-apanya dari guru ini melabiakan menghaluskan daripada kita belajar. Kakak Yahiri itu gurunya mengetahui keadaan murid yang banyak terhadap yang satu tadi. Khawatir guru kalau timbul iblis membawa sifat iri dengki di majelis ini. Kemudian gurunya membawa berjalanan, semua murid dibawa berjalanan. Sudah berjalanan sampai di tempat hutan saja. Lalu disurungi oleh gurunya lading sebuting corong semua muridnya tadi. Dan burung seikung corong. Dengan amanah dari gurunya sambil berkata, sembelihlah burung ini di tempat yang tidak diketahui oleh seseorang juga pun. Maka tiap-tiap murid masing-masing membawa burung yang sudah disembelih, kecuali yang dikasihi guru tadi yang andung tadi hidup burungnya masih. Ditakuni guru kenapa ikan jadi kata menyembelih burung, ujar pian sembali di tempat yang kada diketahui siapa apa, sedangkan Allah tahu terus di mana-mana. Jadi urun kada kau nyembelih. Nah inilah ajar guru. Aku ini menghormati, mencintai lawan yang halus ini karena ma'rifatnya tinggi daripada kalian. Wallahu subhanahu wa ta'ala al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna walhamdulillah ala kulli halin wa halil ahli an-nar. Na'udzu billahi min hali ahli an-nar. Na'udzu billahi min hali ahli an-nar. Allahumma ighfir dhunubana wal muslimin. Allahumma yarham al-ahwal wal muslimin ala kulli hal. اللهم اصطب أمة سيدنا محمد من الفتن والبدع والأهوال المنكرات يا رب العالمين. اللهم اجعلنا وذريتنا من العلماء العاملين
اللهم استر عيوب معلم عنا ولا تذهب بركاتهم عنا ربنا هب لنا من ازواجنا وذريتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما اللهم فقههم في الدين وعلمهم التأويل وعلمهم التأويل اللهم ارزقهم فهم النبيين وحفظ المرسلين اللهم اغننا بالعلم وزينا بالحلم واكرمنا بالتقوى وجعلنا بالعافية اللهم استر عيوب معلم عنا ولا تذهب بركاتهم عنا وصلى الله عليه وسلم وعلى اله وصحبه وسلم الحمد لله ما شاء الله.